Kouma nou tou kone, ena enn maladi ki apel COVID-19, ki pe fane antie lemond, ki Organizasion Mondial Lasante inn deklar sa kom enn pandemi. Ki savedir enn pandemi? Enn pandemi, se kan enn maladi, li fane dan plizier pei anmemtan e li vinn inkontrolab. Sa maladi COVID-19 la, li koze par enn viris ki apel nouvo koronaviris. Bon, avan pa ti ena li dan dimoun sa, aster nou pe koumans dekouver li dan dimoun. Ena plizier variete koronaviris, me sannla, li enn nouvo koronaviris ki inpe diferan avek bann lezot. Bon, sa maladi la, kouma nou gagn li? Si enn dimoun infekte, li koumans devlop bann sintom kouma lafiev, kouma lagorz grate, latou, li koumans eternie, li gagn lerim. La, nou kone sa dimoun la inn infekte, pa neseserman par koronaviris, me li ena enn infeksion dan li, ki apre nou pou fer bann tes, nou pou kapav kone. Li inportan pou nou kone ki sa maladi la, se pa enn maladi ki pe fane dan ler, kouma tou dimoun fer krwar, me par kont, si enn dimoun touse oubien eternie, li pou kras bann goutlet ki kapav ena sa bann viris la ladan. Sa bann goutlet la, li kapav vwayaze enn distans 1 met, 1 met edmi koumsa. Se akoz de sa ki lerla nou bizin port enn mask kan enn dimoun pe eternie oubien li pe touse. Bon, kan enn dimoun eternie oubien li pe touse, sa bann droplet la, li pou fann dan ler e li kapav tom lor bann sirfas. D'où la, nou pou explik enn tipe kouma bann prekosion ki bizin pran. Parski si enn dimoun inn gagn kontak ek sa bann goutlet la, ki lor sirfas, la, li kapav ena enn risk li gagn infeksion. Alor, dan stasion, nou la pou konbat sa maladi la e anmemtan prevenir tou nou bann staff e protez lapiblik an zeneral pou pa kontign fann sa bann viris la. Li normal ki dan enn stasion, plizier dimoun pe ale vini, pe tous bann dosie, pe tous pwagne, pe tous sez, pe tous computer, pe tous inpe sofa, inpe de tou. Alor, la ki prekosion a pran, se fer netwayaz de tanzantan e plizier fwa. Nou pran bann, premie dabor, nou get bann prekosion ki nou bizin pran personel. Toudabor, nou bizin anpes bann kontak ek bann dimoun ki nou pe panse pe infekte. Savedir nou bizin enn distans sosial ki nou bizin garde ek bann dimoun. Enn distans sosial, savedir 1 met, 1 met edmi, inpe lwin kot bann dimoun ki pe touse, pe eternie, oubien pe gagn lerim, sa la. Si an ka ena enn polisie pe travay pre ek bann dimoun ki pe eternie, pe touse, tousala, la li oblize port enn mask. Sa mask la, li pou anpes sa bann goutlet la vinn depoz lor so lizie, lor so nene, lor so labous. Me par kont, bann dimoun ki lwin, bann dimoun ki pe eternie, pe touse, pa neseser port enn mask. Bann proteksion prinsipal ki bizin pran, se bizin lav lame souvan e regilierman kan zot dan lie travay, kanmem lakaz si zot bizin fer li. Kouma nou lav lame? Se lav lame ek delo ek savonet normal. Nou lav nou lame, nou lav par deryer nou lame, devan nou lame, ant nou bann ledwa, nou lav li pandan enn 30 segonn koumsa. Apre nou eswiye ek bann tissue paper, pa avek serviet, nou zet sa tissue paper la dan enn bin ki ferme. Similer, alor pou netway bann sirfas ki kapav vinn kontamine, li inportan pou netway sa bann sirfas la, parski sa ki nou pou arive, se ki nou pou tous sa bann sirfas la, nou pou tous pwagne, nou pou tous computer, e ki nou pou fer? Apre nou pou tous nou figir, nou pou tous nou nene, nou pou tous nou lizie, nou pou transmet sa infeksion la. Alor, sa ki nou bizin fer regilierman, nou swiy bann latab, swiy nou computer, nou telefonn, nou servi enn solision bien sinp, enn solision kouma javel, ki ase fasil pou netway partou. Toulezour nou kapav prepar sa, nou netway partou ek nou pas nou mop ek nou gard partou prop. Si inn arive nou ena pou eternie, nou ena pou touse, nou bizin eternie dan enn tissue oubien dan enn mouswar e discard sa tissue la dan enn dustbin. Si nou pena tissue, nou pena mouswar avek nou, ou bizin eternie dan ou koud e anmemtan, lerla ou bizin al sanz ou linz e anpes sa bann goutlet la fane dan ler. Setadir, de zafer ki prinsipal, se lav lame regilierman e anmemtan servi tissue kan pe eternie ek dispoz sa bann tissue la dan bann plas ki bizin dispoz, setadir enn bin ki ferme. Bann polisie, par exanp, ki pe travay dan mortuary van oubien pe deal avek dead body, sa bann polisie la, zot bizin, bon, anpes zot infekte, anmemtan, se servi zot mask, zot bizin met legan, e anmemtan, li inportan ki sa bann mezir ki nou pe pran la, nou bizin kontign pas ek nou bann koleg, nou bann kamarad, zanfan, lakaz, e piblik an zeneral. Alor, Seki pli inportan ladan, se ki nou bizin gagn enn izienn pou noumem e anmemtan izienn pou sa plas ki nou pe servi la, pou nou pa propaz sa viris la pou nanye. Pena nanye pou strese, lapolis li kapav, li deal avek boukou sitiasion ki pli stresan ki sa. Nou, nou bizin gard nou cool, nou bizin gard nou kalm e anmemtan, nou bizin pa res ignoran. Nou bizin kontign lir, kontign ekout laradio, ekout televizion, ekout Minister Lasante, so bann konsign ki li pe done, pou nou kapav pran tou prekosion ki nou kapav. Nou, lapolis, nou la pou konbat boukou zafer, nou bizin anmemtan protez noumem e protez bann lezot dimoun. Li inportan ki nou konpran ki nou bizin pa strese e selman pa res ignoran osi anmemtan. Ninport kisannla ki panse li pe gagn lagrip, li pe gagn touse, li pe gagn lafiev, li pe gagn enn tipe lerim, li pena pou panike. Sa ki li bizin fer, se ki li bizin self-isolate limem, pran bann medikaman de baz, li kontakte so medsin plis par telefonn, pa neseserman deranze, galoupe al dan bann lopital oubien dan bann sant ospitalie kot li ena risk kontaminasion plis e infekte bann lezot dimoun. Si arive, li trouve avek sa bann medikaman de baz ki so dokter pou dir li la, li pa pe bien, la li bizin al dan flu clinic dan bann lopital, laba zot pou gete, zot pou fer zot X-ray, zot pou fer tou bann tretman ki li bizin. Li inportan konpran ki se enn infeksion respiratwar ki afekte nou sistem respiratwar, e bann dimoun ki plis a risk, se bann vie dimoun, bann dimoun ki pe fer tretman pou diabet, maladi leker, bann dimoun ki zot rezistans ba, bann dimoun ki pe fer tretman pou kanser, sa bann dimoun la, li bien a risk. Alor, sa bann dimoun la, zot bizin al dan bann sant ospitalie pou gagn tretman, me bann lezot dimoun ki pe gagn bann sinp sintom kouma enn ti lafiev, oubien enn ti latou, oubien enn tipe eternie, sa, zot kapav res self-isolate, zot res lakaz mem. Touzour zot gard zot bann prekosion, lav lame plizier fwa, be, pran zot bann medikaman ki pou ogmant zot rezistans e anpes kontak ek bann lezot dimoun. Mo remersie zot pou zot atansion e mo espere si zot ena ki dout, zot pou kontakte Police Medical Unit. Nou la touletan pou donn zot bann bon konsey e pou dir zot ki bizin fer, ki pa bizin fer. Mersi tou lemonn.